Jakmani je Kokborok sal. Oro jaga tong kwchang khe je rally choloi tongphuru tongma sama mane Roman script no sa phai baile hambai. Hwnkhe bono tei tongma mane kok narwk. Actually, obo kebo expect si khai maya, bujkha de. Karon omo tei khainai bwskango, ba omo tei chwng asa bo khai maya ba mubo mwchangya. Hwnkhe bo phago boro ha phai kha. Obono chwng sai se manya, bwskang jokhon se placard nugwi boro bar salai tongma, abo se sai mano, are omo onno rokom wng tong kha bwle hinwi. Kintu obo bo sama haino, obo ki, omo mane, obo de, actual platform de omo. Omo sorkari program choli tongma jak, boroni rally hai sing tong se. Hai de ba? To obo ekdom obo ya, TSF phang thung ba jepha nung thung. Obo actually sorkari program o bada khaima hai. O bada no actually tolerable ya obo. Hingke borok jehetu bibhinno songothon ni ba secretary, president jepha nung tola thung, borok kintu buchani nangmani. Are nwng jephuru bo sadi, kintu sorkari program o ha sogwi oro disturb oi obo to uchit ya, ya de ba? Are Roman script joto no nai. Joto no nai bolte maximum no nai. Abal oro nwng nini demand no nwng khaini da nini platform jekhane obo. Hingke oro nini nwng sorkari program o tei ke hostokhep khai ba disturb khai, obo ki mude mwchang kha ba, obo se ani kok khe. Hingke kajei ang request khainai, tabuk ano program tongo, program bisingo jodi hai omo hai khai khe kintu stern action ni bagwi chwng mane wasok tongo. Kajei hai ta khaibai jadi.